Mtoto kumadai anatetemeka, mtoto kumaringo anatetemeka. Mtoto kumadai anatetemeka, mtoto kumaringo anatetemeka. Karibu. Mtoto kumadai anatetemeka. Mtoto kumadai anatetemeka. Mtoto kumaringo anatetemeka. Ikakugenza maze kimenya ushaka akazi eh? Jewe hariho ibyo ngomba gukora, rero nari nkeneye umuti kugira nshobore kubikora. Abavyeyi bareme kugufasha. Murakoze muvyeyi. Ariko ukazorenga amategeko bazokwiyicira. Turumvikana? Ndakumva muvyeyi. Mtoto kumatai anatetemeka, mtoto kumaringo anatetemeka. Nyumviriza rero zimana abavyeyi. Nyumviriza rero. Ndakumva muvyeyi. Nzaguha imiti uzayikoreshe neza. Uyu ni umuti wa mbere. Nawe uzokora gute ntibazogufata. Uranyumva? N'abazogufata uzoconyika. Ambura uyu mupira. Zana ukundi kuboko. Ambara umupira. Uyu ni umuti wa kabiri. Urabona uwo muti woze uzurawisiga ko dukenya imisi yose. Imisi yose. Niwahera nawe. Niwahera uzoza ndaguha uwundi. Murakoze muvyeyi. Uyu nawe uzurawugenda muyapa ijya kabutura wambara. Kuranyumva? Kiri imisi yose kandi iyo kabutura nuzuyisige ngo cyangwa uyireke muhira. Apana, uzurayigenda imisi yose. Kandi ntuzuyambure ukazoyambura abavyeyi bazogukorera ikintu kibi. Murakoze muvyeyi. Uyu nawe rero uyu nawe niwashika muhira umeme yaje imbere y'umuryango nta kintu kizogushikira kandi. Murakoze muvyeyi. Mtoto kumatai aratetemeka, mtoto kumaringo aratetemeka. Nyumviriza rero. Ndakumva. Genda utaraba hasi, genda uraba hejuru. Kandi washika mw'ibarabara ntuzuramusa umuntu mpaka ushike muhira. Murakoze muvyeyi. Mtoto kumatai anatetemeka, mtoto kumaringo anatetemeka, mtoto kumatai anatetemeka, mtoto kumaringo anatetemeka. Mbe Ciza, ndakubaza, wewe hajya ufise imyaka ingahe? Jewe? Eh. Ariko nawe urabizi neza kubera ko uriko urambaza imyaka. Oya, we mbwira, hari impamvu je ndiko ndabikubaza. Ndabikubaza ku kintu c'uburofa. Genda kwije 35. Urashaje. Ndashaje? Ku myaka nk'iyo yose utarazana umugore, aho nta n'ikintu wumva mu mutima kiguma gikubita gikubita gikubita, cyangwa uriko urarengana mu nzira, ntugobotse ko abandi basore bagutwenga? Erega nubwo ubuntu ntwenga n'ibisanzwe. Shiriga birangora kuvugisha umukobwa mani. Iyo negereye umukobwa ntangura kujugumira ku muntu, nibyo mba ngira ndamubwire nce nsanga byavurutse. Iyo ni ingwara kandi ingwara mbi yisha abantu benshi. Si uyirwaye wonyene, kuko ndamaze kubona abantu benshi baza kwivuza barondera ubufasha butandukanye kugira ngo bakire. Ariko icyo nokuremesha Hari umuganga. Icyo nokuremesha, kubanza urindire, iyo ngwara irakira, iyo ngwara irakira. Gusa n'ibintu musa mwishyiramo gusa, mwebwe mwanga gusa kuvuga ingwara kugira ntikire. Muko umaze kuyivuga tayari, aho nk'ubu nokumenyesha ko ikize. Irakize. Atamuti nagira urambwira ko untwaye kwa muganga, uwo muganga akagira iki, akampa umuti, hama iyo ngwara ikavamwo yo kujugumira ku muntu. Abarundi barayamaze ati uja gukira ingwara arayirata. We rero ko wamaze kuyivuga iyo ngwara, we wakize. Jewe umuhoro, ureka kurirana umuhoro mu kwaha ingwara nje ndazivura. Uri umubeshi, ugomba kumbwira ko uri umuganga. Kuva ryari wabaye umuganga wewe? Oho, reka reka reka. Ahubwo Reka, reka. wowe ayo makuru we niwe atari bwashikire wenyine, ahubwo muri kano karere kazima abandi bose barazi. Hariho benshi bamaze kunyitura nkamara nkabatunganiza ivyo bibazo. Ubu umuntu wese n'uwo muzohura uzoba afise ingwara yo kutaronka umukobwa, ingwara yo kutavugisha umukobwa, cyangwa umukobwa abura umugabo, uzumunzanire. Hambavu yuko nawe ubigwaye, ucubaza. None sinaje. Nta kibazo, wowe ngiye kukwemeza, urumva, ngiye kukwemeza. Gusa harasabwa udufaranga dukeya, udufaranga nyine ko hari imiti nkoresha. Mugazi kuko novuga ni ndayishire muri fagitire nyezina, nta niboronka nico bayigura n'amaparisere bayagurisha kugira ngo baronke uwo muti. Mugano udufaranga gusa kwa déplacement, ahantu nze guhiga imiti nyine kugira ngo bigire, harasaba nk'100,000 gusa. Amafaranga singorane, 100,000 ni amafaranga make iwanje, amafaranga ndi nayo. Je naje ko ndababira ubufasha kugira ngo nta vy'amahera menshi nzobaca none. Ama umudemu none no muronka gute? We mbwira gusa rero, mbwira ibyo ushaka, nimba ameze gute, jewe menye muri société mfise ndabo uwo nshaka. Ndakunda umukobwa mugufi, atari mugufi cyane, muremure, atari muremure cyane, w'ibisusu nka Merisa. Amerisa? Amerisa wa mukobwa hari hanyuma. Mugabo atirabura nka Merisa, afise akayobe gake gake. Ah, ndamufise. Uri nawe? Ndamufise, aha, ndamufise. Okay, umviriza rero, jewe amafaranga ya nimero ni nyine ukoresha kuri Nimero ni ijya nyine, 68 sana na 97. Ijye niyo ukoresha kuri Lumicash? Ijya nyene, izina ni rya rindi nyene, ntirihinduka. Ndakurungikira igice, ikindi gice nzokikurungikira ari uko umukobwa ndamubonye. Oya, umpere wene nawe ibyo vy'igice wari kundungikira igice aho twavuganye fagitire nzima. We nako ni udufaranga twa déplacement gusa. Okay, nta kibazo, nta kibazo. Reka. Ejo sangapi? Wowe urungika amahera uno munsi? By'amafaranga ndayarungika uno munsi, mugabo umukobwa ndamushaka ejo. Ah, okay. W'ibisusu. Nta kibazo, jewe twahejeje. W'ibisusu. Nakubwiye ko ndamufise. Jewe nkunda b'ibisusu. We Nubwo ntinya kubaganiriza, ariko ndabakunda b'ibisusu. Kandi nubwo uhura n'uwundi mubwire waje amahera. Nta kibazo jama, nta kibazo. Nta problème. Nta ngorane. W'ibisusu. Bamuza murongora mugwire. Oya. Murongoke. Ubu nanjye ngo w'ibisusu. Muze murarondora aho igihugu. Fresh fresh man. None ariko ugasanga turamurindira ko numva ngaha ntamubonye kubera umuntu ari sérieux, usanga yafatiwe n'ibindi bikorwa, ugasanga nyine abandi baramukenera ari mu bindi bikorwa byose. Rero wewe wowe uri umwana abasha. Sawa. Sawa. Umeze neza? Yego, tumeze neza. Inzu yabaye karibu. Uri ihaye karibu ko twakubutse. Gasha ko kumengo sinabamenye. Twe turabashitsi baje tuza kurondera. Gusa ni mutwe jamara. Jamari. Jamari ni jewe, gusa ba Jamari ni benshi hano mu karere. Twaje tuhazi bahaturana. Hari akandi kantu muza murongera kugira ngo muze mutandukanya ba Jamari, kuko izina Jamari ni abantu benshi bitwa Jamari. Baturangira turi byambare mugabo ariko tutatugiye kuko twamenyekanye. Umuntu yabarangiye baragenda. Hari akantu uwo muntu yabarangiye atashizeko, hari akantu mukuba mukwiye kuza murashirako. Kugira ngo mutandukanye ba Jamari ni benshi muri kano karere. Jamari muganga bamuza mwongerako. Kumbure namusanga usanga muri abagwayi, kuko abagwayi tuvuze muri kano karere babaye benshi. Mufise ingwara nyinshi mwebwe nukuza turaraba tukaza turaraba ko twokora. Ingwara zarabinjiyemwo zirabamara. Hari ikindi kibagenda. Musa muganga je kupande rwanje singwaye. Kandi nza ko na mugenzi wanje atwaye atari ingwara itira mugenzi ngaha kugira ngo afashe basaba ubufasha. So dufise ikibazo dushaka kugira ngo udufashe. Iyo ngwara ndiko ndavuga hagiye uri mu bibazo ubugwaye kandi cyane, ugwara mu mutima, ugwara ahantu hose ukababara umubiri wose. Iramugwaye iki? Muga. Nukuri jewe maze iminsi nta muntu n'umwe antumbera. Nawe ufise ikibazo cyawe, ikibazo cyawe nacumvise nawe urwaye ingwara imwe. Ariko kuri ibi bintu bisigaye nimba ari ingwara yateye muri kano karere nimba ari ibiki. Nuko mugira Imana yaba ikibazo Imana ikizana inyishu. Yo ntazi. Nzohera kuwa mbere mvura gushika kwa Mungu mbwa naco kizikiza abantu bariko barakira. Niyo ngwara mufise umugabo uracarakana kandi nimbukane bw'umusutwa jewe sinanga umuti w'umusutwa jewe. Kamuga ko uzinjiye mu buzima bw'abantu iyo umuntu agutumbereye uramutunganiriza ko winjiye mu buzima bwiwe uko nunabayeho usanga byagiye kugucana. Rega muganga abana nibo bubaka. Mungu abantu bapfa gute? None nkuru ya ngo uriko uruza kurondera ngo abagabo wewe ari bwabure wewe. Muganga nashaka imvura yakikari ibyo izo ngwara ziza mu nyuma nizo zinshikire jewe iganoba ngo kuvura we nugukingira wowe ukwiye gukingirwa we nawe ukwiye kuvurwa kuko nta kuntu umuntu w'inzobe nkawe wewe urumva umuntu w'inzobe nkawe yobura umugabo ibyo ntibibaho ni ya ngwara nyine tutumva. Rero hariho akantu gatoya gasabwa ko jewe naje ndumufasha sinaje ndabavuga ngo niko ndabavuna urumva nkeneye yuko abakobwa bose muri kano karere muronka abagabo cyangwa byakunda dufashe none muganga. Harasabwa utuntu duke twa déplacement akantu nyene ko kudeplasa urabona ko tugiye kurondera umuntu tugiye kurondera umuntu kuko ndawukura kure cyane harasabwa 100 gusa we nawe twese turabisa neza. Oya wowe wo kwikingira wowe si menshi 50,000 gusa we nawe turondera 100,000 kugira ngo tugutunganirize. Nimunyarutse kuko mvuye kuvura n'abandi ngaho. Nimunyarukirize kuko je mfise ga programme nyinshi zingwara mutwaye kuko ndi muganga ndi umwe muri kano karere nyarukiriza amafaranga hama ibisubizo munaza kubona mu Cyiza ko muza mwitegura kandi hari ibindi bibyama biza ngo ndayakureka kuri mikate urazira imikate yuko bankata mahera gusa muganga urubikore neza je ntahera imvi ntaronse umugabo. Nta kibazo wewe na ushaka umeze gute mbwira nyarukiriza ushaka umeze gute ubu numvise ari kwikingira we je nshaka umugabo ameze neza nyene yifise ari inzobe nkawe canke yirabura? Oya akire gusa yifise atari umukene nta kindi kintu jewe nta kintu ushaka nzoze n'uwirabura yifise uzomwakira kuje nta kibazo atira kutandaza inzara niho kigenda tayiwani uzobona umugabo aje kukubaza uzobona umugabo aza nimba azoza n'imodoka nimba azoza nantuzinye imoto atoba yifise we nakubwiye ko ari ukwikingira ntiharagera wewe apana muze muri kugusutwa kigenda sareka tugenda ndaje natanu nzobasanga usubize amafaranga yanje iriza wa mukobwa kandi we gituma utara nk'abagabo bantu kuza urapinga n'abantu urebe ko cyo pinga na jewe ubanza kubitera umukoshi nimba udafise waje ngaho utazi yuko ari kwa muganga. Babesto banje nibeke kwabwira abyo nasikabuye atakora babwira sinagisinzi ubu. Protection ni protection. Ndakingi. Duhaye makuru kwanza utubwire n'ukuntu nabigenza. Wabona mugenda muramushimira mugira. Yo muzi jewe ico niringiye. Mwari kunyumviriza kandi amatwi. N'agafana mukankunda. Tubwire. Oya siko ndabatuka. Jewe n'umwanya nkeneye umugabo cyangwa ngo. Nubwo hobejo, nubwo ronsinzire nkumva gusa ndabyumviriye, ntenda murongo. Muje ngaho mwasame nuko munda rurafashe. Dada yanjye twariyakira. Ivyiyumviro by'abagabo twarakuye mu mutwe. Izo nkuru z'abagabo ntitugishaka kuzumva nduga. Ahubwo wewe nyene uracyafise n'amahirwe yo kuronka umugabo. Uracyafise. Jewe jewe sigarana akajambo kamwe gusa. Aha. Imana si umuntu. Ubundi bwo kubera ko ntawe no mukurahisha. Umunsi umwe batahuye. Ngera mukambaza. Manza mwiyumve n'impamvu ndabibabwira. Hariho umuti. Kiraciye musha. Dawa ni dawa. Muje rero ngo mwishime ibyumviro ngo mwari yakiriye. Mana yanje niko babwiye. Minsi iza. Bashi muzonyita ahantu nyene mugura akantu kaboneka mu batu babo ni yatubeshe. Turahari. Tubwire, turahari. Tubwire gusa je impamvu je mvuga ibintu by'akamaro. Reka kutwicisha amajambo, we tubwire. Uwo muti urenganye gusa. Yawe mugabo mutama yabande. Umwana ni wacu. Acha kuhamagara nyene. Akuhamagara kwenye? Ndaguye ndagarutse. Sister Njo. Jaja. Tukingana nk'ubu tukiricara tukarisa. Natwe twaracamwe ibarabara tugera ntitwahagarara tukabereka kimwe. Basi mushaka ndabisigira baratungoza bakatubwira ko tuzoba mu mazu meza amagorofa tukingana kuko kwawe baratubona utubera tugihagaze. Mushaka ndabisigure gute ndabivuge mu gifaransa mu cyongereza kugira mu byumve. Kevine ibyo bintu byanyu sindabyemeye na macesi yakubera uracyari muto uracyafise uturaso dushushe twakurengana mw'ibarabara wari wose akakubona. Natwe byari bimeze jaja reka kwigira ingungu. Sindabyemeye natwe tukiri bato byaruba ntidusaziye muhira ubu baratubona urazi ibi bisore byadutongoza amabogara abatipe b'amafaranga ubu bimeze gute. Umva jena nataye impamvu zanje mu kubivuga rero nzobisengera ntibazobone kuko baduheze. Ngaboshe umuti urakora rimwe na rimwe ngaho natubwire tubwire cyane tuve tugerageze uranabizo tugerageze uzi n'amakuru urakora wewe twe twararetse kukwinjiza mu gikarani iwacu twabona ukiri muto twabona amaraso ashushe ko tubona bakimutongoza twagushira muri korali iwacu dufise n'indirimbo duhora turirimba nyene turi rimwe na rimwe. Umugabo wanje ni Yesu, umugabo wanje ni Yesu, umugabo wanje ni Yesu, umugabo wanje ni Yesu. Oye tubire Imana ntubare turirimba burya dushaka umuti wo kwikinga tumugabo. Allo dushaka umugabo. Aha boshaka ahubwo wajya muri bisi kuba twaduse tujana we n'ibyakunda tuzogusorera ifana ni tugende undo si kibazo cy'umugabo. Umugabo wanje ni Yesu, umugabo wanje ni Yesu. Chiza. Ora. None uriko tizuba cyangwa uriko wotembera? Ko wicaye hanze? Yewe. Nyene. Iyo niyo ngorane yo kutaburarongora, niyo ngorane ufise, niyo ngorane nakubwira urwaye. Ntabyo gutaranzanira. Nzi ko unzaniye. Nari nkirondera rero kandi ndabona iyi nzu nako si kwawe. Urumva? Ubona kuzaniye nguyu nibaza yuko utagaye. Nawe arambwiye ko ushaka umugabo yirabura. Ashaka ni. Je nakubwiye yuko nakunda abakobwa bato bato, nakubwiye ko nkunda abakobwa bafite ibisusu. Oya afite ibisusu. Ibisusu bizo. Reka. Nkunda abakobwa barebare atari barebare. Nkunda abakobwa bagufi atari bagufi. Uriko urabyumva? Nkakunda abakobwa bafise ibisusu. Okay, barebare atari barebare barebare atari barebare. Noneho ndimo no kumusubiza kandi. Oya, umviriza. Ibisusu navyo abizo. Reka pu. Kabanya kwa nawe. Wewe abakobwa bisoni ntibazo kujama ngo ukeneye umugabo na wewe hora nivugire jewe. Ngiza rero cyiza reka kakutse. Niba udashaka kunsubiza amafaranga y'uwanje genda urondere umukobwa afise ibisusu. Mpereza amafaranga yanje 100,000. Ubona 100,000 biberanye n'uyu. Hanze ugende buke buke we 100,000 wewe byubatse ko ari amahera menshi uri kuraharura wumva ko ari menshi. Amahera 100,000 birakwiranye twara uyu nyene. Umviriza we muhungu. Amafaranga y'uwanje ndayashaka. Reka kuba wewe nawe w'intagondwa muri byose. Wambwiye ko ukeneye umugore. Aka banza ukitegereza aka gutumye ubu bisusu. Urama amafaranga yanjye ntayumva. Urama amafaranga yanjye ntayumva. Ko byara abana kakabyara n'amahasa kandi ubona kanyene ubwaya. Ndakunkeneye. Ukeneye? Ndakubwiye ati nakunkeneye. Muhungu. Jama agiye. Chiza Jama arihe? Iki? Ari hehe Jamari? Urabagesera babi. Nibi byari bazanye ngaha. Mwabarutse. Sokera ugende ntimunyicire ngaha. Tenda! Kuno kitangaza kumbe ko amare yanje cyambore hariye nimugende. Muzopfuko nyene munyika. Odi. Odi nga. Karibu. Niko mubaza jama. Kandi by'ingirakamaro mu buzima bw'iwacu. Twakumva nyine bisogokoza kumubaza. Yoba yaratenze numve kumugwaje kurikira. Asha yarafuma aradutera inda. Twari kubihereje twa twarayiteranye. Namwe mukaba mudegemye ngaha muza kuntera muri aya masahani nibiki. Aya niko turagutera imyaka kubera ko numva tubagije byinshi. Ufu mubyaro bagafuma kwita mama w'umwana kuko basigara batwita kecuru. Gusa n'ukuri turafise akabazo n'ukuri na muhungu wawe. Kuba muragafise munamufise n'abavukanye ko bamungana nk'uko muzindika imbere y'umuryango. Mbe mwukubera mubona afise umusore mwiza. Kuza mwipepesha mwipepeza. Unamwese yo bakwiye. Oya mere twashaka umuduhamagarire. Nta bwiza bw'umuhungu wawe nta nubwo tucitaye. Kuri ashara hino n'indirimbo twaramaze kugironka yo kwimahoroniza. Ibyo tubwira byose ngaho tubicaca twikorera tukondera indirimbo gusa tukaja tuza turiha amahoro. Nta kindi n'ukuri. Erega urugo ntirugendwamo n'abasare. Nimba atawuhari wo tubwe tukagenda. Ne nawe ushaka abagabo ganani. Ingene kariha mbakaga kuri koko. Yo muvyeyi, uwo rero ntunavuge n'umugabo wawe wose ngaye namugutwaye nta n'umuntu n'umwe asha uyu abagabo bose baramukunda mureka mvuge nabi. Ahamagarire Jamari. Ahamagarire Jamari. Ewe reka mbahamagare muve ubutindi bimvura imbere y'umuryango. Ewe abavyeyi babyaye. Baheneye igihugu. Mureka shanyi mvuge nuko yavutse abagabo bakihari batarazinga. Muratakumurira inshinzi rw'abakobwa ngaha. Muvyeyi yabyaye ni mama we yabyaye umukobwa mwiza. Kuri iryo shano ngaha z'amajambo bava arana. None mugenzwe n'amaki muri kino gitanda bigwa n'amahoro. Ubona basa n'abafite amahoro. Warondera amahoro kuri iryo shero z'abakobwa. Nengo murabasirikare b'igitondo. Usanga nyine mama genda tuvugane nabo genda urakora ibyo urakora. Murazinana. Turadura nyine mu mico itandukanye. Genda oya ntu. Bibatse kuri sawa ibintu bigenda neza. Ntugatinye nta kibazo wowe ntuzukwigira ingorane. Akazogira igihe umaze kuvuga ati ngoma ndondere umugabo aho uzoshika uvana uwo ushaka. Namwe n'ibiki. Je nukuri kw'Imana. Ikintu waramukoreye iyo kandi ibyo wavuze je navyemeye. Je ndavyemeye kubera kuko ukuntu ubimubwiye biraboneka kuri si. Je ndamwizeye ubu. Urabibona? Je ndashaka umugabo. Nawe nuko nyine. Mana yanjye, uriko urabaza ikibazo cyatuzindukanye muri iki gitondo, wowe ntuca ukibona. Ariko mani iyi ndwara yateye kino gihugu ni iya hehe? Ushaka gukira ingwara arayirata. None nogenda kukomera bakavuga ati semerera ko ushaka umugabo, umunyene noca semerera ndagusaba dushaka umugabo. Iyi ndwara iguma itera abantu, je nukuri sinzi ko ndabona ibintu biriko biraba. Shawe, iyo ndwara wowe uyivuga utayizi, two yaradusinzikaje ngaha bigeze mu bwonko. Nukugenda tugiye gusa n'abamama bakuze baba babonye ko twabuze abagabo, baraducokora mw'ibarabara ngo twitwa abakecuru. Raba we, raba ingene usa, raba we ingene usa. Wabuze ngo ababura abagabo basa nabi. Kubera ko imana murigenda kugenda gusugurira iwanyu, mukenda gusugura musugura, kandi muzi yuko hari muganga hano, muganga yabigenewe. Mani tunyarukoreshe twebwe dukoreshe umwanya. Iyo namenya ashana ariko rungurwa kare. Nizere ko yababwiye. Yabwiye ibisabwa. Ajya aratubwira gusa rero wewe tunganya munyarutse. Nyarutse ibisabwa. Muga umviza rero. Urabona rero imbage n'iyinza hawe. Urabibona? Ufise n'amafaranga. Icyo ashaka umugabo. Inza hawe. Irabiya. Wayibonye? Je nuko ndashaka umugabo n'amahera. Udafise je uje ndironka umugabo wa mbere, urabona ko je ntabwo byo gusa ndose umugabo byose ndaguha. Nibi inye ngaha. Ivyo gumana. Uje nzoronka umugabo wa mbere. Gumana nawe nyarutsa nawe. Ikibazo c'amafaranga nofuma ngenda kugurisha imbuzi zose yabishyize. Urabona hava ndubura uyareka je ndose umugabo. Bamutsa muraraba namwe ko muze muraraba yuko ibintu bitsimba mwongereko. Jewe shaka umugabo wo kumana nawe, urabona ayo ni menshi. Mbona. Mani wowe ugerageza. Jewe nzoronka umugabo muniniya. Banza banza kuva nk'inyombyi. Kimwe kuncanga nziza n'imiti idakora. Ushaka neza. Je nuko ushaka umugabo munini, uranabona ko nagahaye n'amafaranga menshi. Umugabo munini yo kubera ko urabona imyaka nari maze nkafise umugabo naramubuze, dusha n'iriya konti banarusa umugabo akuze. Tangaje rero abakobwa buto buto mukeneye kuca muronka abagabo banininya. Kubera iki? Kubera iki? Mutoya hari impamvu nawe ushaka umeze gutya. Mana yanjye, ngiye kuronka umugabo. N'umusaza. Nakubwiye nshaka umugabo. Amakarita y'ibintu y'uko ameze nkeneye. Nshaka umugabo. Kecuru, uravuga nzina kecuru nyene rusesema. Mugabo rero urabibona. Kubera urabona igihugu. Je nzomuhanura gusa. Ntazo ntabonye kumwe. Erega wewe nanagushimye wewe utanga neza, pana abantu baza biba bingunga. Urumva wewe mugana wacu nawe watanze. Genda umviriza. Inyungu muzatangura kuyibona ku munsi wewe. Kizira yuko umviriza. Kizira yuko Mungu umuntu akakora mutwe wewe wese. Uzura umureka kumuramutsa. Umuramutsa. Nije nzoba namwungitse. Umwe n'umugabo akaza kuramutsa, nije nzoba namwungitse. Waba wari wose. Ni wahora n'imodoka ukaza kuramutsa. Uzoba ari wonyine. Je imodoka je? Nakubwiye utanga amahera menshi uranka. Mugabo ndafise akabazo, none uyu yavuze ngo ari wese ni wowe urumwiki. None niyavuze ari we wese. Icyo musabye nico muronka. Icyo musabye nico muronka. Genda aho kigenda. Mugabo, ubu rero ubu shaka nzaja ku kimuga. Nzaja ku kimuga. Kigera kirakubita hasi ndashaka no kurondera rasiyo. Si mpamvu nabandi. Umutinda bahari. Je umutinda ukunda ntukimbona gusa. Gusa je nagusabye uwari wose reka paniki. Kimuga turagikuyemo mugabo. Turagikuyemo twagiye. Tuzogaruka ejo tuvuga ati ibyago byagenze neza. Genda mwege nta bindi nta kira. Urabona kandi bara mugabo ikimuga gikuremo. Ikimuga gikuremo mugabo. Je sindi mugabo ndi muganga gusa mugashira. Doctor. Ibibazo byarangiye. Ukuremo ikimuga umugabo ari wose ndamwemera. N'umusazi umukuremo. Nivyo umusazi n'umushiremo. Oya imwe na mutume. Muza mwigira ususumengo none mubura abagabo gute mwebwe? Usanga baza baraza muza murabenga mubenga mu kwa jama toka. Ubu usigaye uruha. Usigaye uruha kubera ko usigaye ari ku mugabo. Usigaye nyene usa neza wimereye neza. Mbere ko utabaduhagaye ko utatera inkuru. None uko nishoze sigaye ndi mu nyungu. Uri mu Zayibuka natwe ko atakiravama. Rero uca wibagira abo mwakuranye abo mwakuranye. Sinakwibagiye. Uracyari ku mutima. None wewe. Gatsinda sindavyumva n'ubwo bwiza bwawe. Ntabwo utameze usa neza. Bigenda gufasha muhira barandengeje aho mama ivyo n'umora mbe kutagenda kubaka mbe warakumwe mbe warakizene arandembeje koko nanje hano uwundamukije uno munsi ntakibazo. Mugabo rero abakobwa bene mwebwe b'inzobe muragayana mukibona ubwo bwiza mugaca mushaka kuza muragaya abantu b'abahungu. Uraraba neza niko barakagaye kabutura urabenga usubira ubenga harya nabo barabwirana ati ujye mukobwa kwa nakaragayana. Aha ushaka nkora uwo mbonye wese ngene n'uwuhita uhise ngaha tujana. Oya shaka ubuzima turimwo no kuraba uzokugira akamaro uzogufata neza agatenge keza kakarato keza n'agashakoshi. Gezaho ni bimwe nakubwira urumva uraba bayafise muzoronderana muri kumwe shaka gushikira mu vyuzuye genda muronderana urinze umurongo maze guteye agateka mu bironderane ushikira mu byandi bironderane. Ngiye kunkunda abandi wowe warakundanye umugabo wawe mwaronderanye umva aho gusuka waragisukisha ko unyisigaye utagata umwanya wose yakudushuka abandi wewe. Umviriza nyamba narishuwe iyishu ntizizira rimwe kandi ibisubizo ntibiza bingana ntuzoca unyegereka ngo nawe uzoca ushikira mu vyuzuye suko reka ntako ndindire w'Imana izompeza mugabo nico ndakiri imisi yose jewe niwe mugabo jewe atadansumira neza shambo nafata mama wanje ndamushira agatenge yiyambare yitagatifu. Sawa byose urabishaka ndaguhanura usanga wowe ukanyuzwe. Tujye mu mashoka bajya amashuha woge ubwo n'amasengesho usenga ufukame n'amavi amyoke Imana ikuvuga n'ataruko ushaka no kuza guhombesha urumva umugabo ngo uzuragurira agatenge mama wawe usubire we nawe wewe basi tudojane nukuri nzoguherekeza nece ko nishyuwe mugabo we niho bavuga ati abantu babi esh Jamal muri ibinywa binyi muhamagare umuntu nka jewe nkawe uri kurihagarara ko uzi nobeshi bwawe aho bugiye. Dr. Muzima Dr. Wawapi amafaranga yanjye impa amafaranga yanjye raba abo genda ntunganiriza ngene baba bameze utunganiriza utunganiriza apana mwege ndakora ijoro n'umutaga nkakora bikanga ari abantu bavukanye imikoki ntaguciriye ngo wanyerekanye ngo buhore utunganiriza waborewe cyangwa oya uri mubona atunganirije wewe abantu bose bafise abagabo abantu bose bafise inda bose narabatunganiriza egosha kumbe uri Imana ndi muganga ni doctor ni mutaro uyu muhungu namuha amafaranga kugira ngo agandondere ngo muganga ndamuha amafaranga 100,000 haciye amezi 2. We niba wavukanye imikoki muzavukana imikoki muce mwaze yuko twe imikoki ya he banzurindire uvuze ngo warafashe hari hahunzi siga mbere ndakubaza none ko nakuzi ntoye igitsina gore nimba igitsina gore abantu bose abagore ndabazi Jamali wabeshe kuva kera uyu musi rero ugiye washira efe ndakureba Yesu Mungu daima.